Kātahi anō te taukumekume whakamutunga i waenganui i a Donald Trump o te rōpū Republican rāua ko Hillary Clinton o te rōpū Democrats, ka mutu, kei te haere tā tātou kaikawe kōrero a Tāmati Rimene Sproat ki Amerika ākuanei ki te mahi pūrongo mō te kōwhiringa pōti kia tū ai tētahi o rāua hei Perehitini o Amerika. Nei rā tana whakarāpopoto i te taukumekume i te rā nei me ngā kaupapa e hāngai pū ana ki a tātou o te ao Māori. He tautohetohe hei whakatau ko wai ka tū hei Perehitini mō tētahi o ngā tino whenua o te ao. Me te aha e whakapono ana a Peeni Henare, kaitōrangapū mō te Pāti Reipa, he take nui tēnei mō te iwi Māori. Ka whai pānga ki a tāua o Aotearoa, otirā ki a tāua te Māori. He pūnaha ohanga nui a Amerika mō te hunga tuku rawa Māori, neke atu i te 4.7 piriona tāra te wāriu mō ngā rawa pēnei i te miraka me te mīti kau. Ā, ko tētahi o ngā take nui o tēnei tautohe, ko ngā āhuatanga tauhokohoko ki whenua kē. My plan, we're going to renegotiate trade deals, we're going to have a lot of free trade, we're going to have free trade, more free trade than we have right now. Ko ia hoki tētahi o ngā whenua e tū ana hei whakatau i te TPPA. Now she wants to sign Trans-Pacific Partnership and she wants it. She lied when she said she didn't call it the gold standard in one of the debates. She totally lied. I'm against it now, I'll be against it after the election, I'll be against it when I'm president. E hia marama ki muri ka kī atu te motu whānui mehemea ka wini katoa a Trump, a Clinton rānei, ā, ka whakakorengia te TPP. Ko tētahi atu o ngā take nui ka pā ki te iwi Māori, ko ngā āhuatanga me ngā ture manene. We have no country if we have no border. I think that is a, an idea that is not in keeping with who we are as a nation. I think it's an idea that would rip our country apart. Ka ū tonu a Trump ki tana kōrero e mea atu ana me peia, ā, engari a Clinton, ā, ka puare mai ngā, ngā, ngā kēti ki te hunga e hiahia ana ki te whakapiki i te, ā, ao ōhanga o Amerika. Ka puta ngā tatau hei te waru o ngā rā o Whiringa-ā-rangi. Tāmati Rīmene Sproat, Te Karere.